Guys, sejujurnya pada mulanya saya mendengar cerita ini agak aneh. Karena baru-baru ini telah tular di media sosial. Ada guru di Malaysia yang sangat kesal ya, karena muridnya menggunakan bahasa Indonesia dalam menjawab peperiksaan. Peperiksaan ini yaitu satu bentuk soalan yang perlu dijawab ya oleh murid-murid di satu-satu sekolah. Jadi saya nampak ada satu video viral. Guru ini begitu kesal guys, karena di sini murid-murid ya yang sekolah di Malaysia ini, rakyat Malaysia, mereka menggunakan bahasa Indonesia itu saat menjawab soalan peperiksaan. Jadi saya terdengar, saya agak rasa betul kan ni? Tapi bila saya tengok sendiri apa yang telah berlaku di media sosial, saya terdiam sejenak, terdiam sebentar, saya merenung. Jadi apakah ini adalah satu tren ataupun ini merupakan satu kecintaan pada budaya Indonesia itu yang telah menyerap masuk di kalangan anak-anak ya rakyat di Malaysia. Jadi di sini ada beberapa cuplikan video yang mana anak-anak Malaysia ini sudah menggunakan bahasa Indonesia itu dalam pertuturan mereka seharian, dan sehingga ibu bapa ya, sebahagian daripada ibu bapa agak rasa risau ataupun rasa susah hati kerana anak-anak mereka sudah mengamalkan bahasa Indonesia itu dalam kehidupan mereka. Ayo kita saksikan klip video ini bersama-sama. Guru sekolah di Malaysia kesal muridnya pakai bahasa Indonesia dalam tugas sekolah. Jadi macam, apa ni? Perkataan yang saya jumpa, berencana, rumah sakit, teman. Memanglah dalam bahasa Melayu ada perkataan teman, tapi penggunaan yang lebih sesuai adalah kawan. Kami pergi bersekolah bersama kawan-kawan, bersama rakan-rakan, ni bersama teman-teman. Nampak sangatlah dia memang guna bahasa Indonesia. Banyak yang saya jumpa dalam perkataan awak. Marah betul cikgu ni ya? Kurang-kurang sikit tengok konten Indonesia tu. Jangan terbawa-bawa dalam cerita awak tu dengan bahasa Indonesia, salah. Tapi serius lah guys, serius. Ini sudah macam bukan Malaysia punya gaya jawapan, sebab menggunakan bahasa Indonesia, teman-teman merencanakan seperti mana yang dikatakan oleh guru SD yang di Malaysia ni. Dia melihat kerja sekolah murid-muridnya itu menggunakan bahasa-bahasa Indonesia. Jadi dia bilang jangan terpengaruh sangat dengan konten-konten dari Indonesia. Bila benda ini berlaku, ini yang telah viral guys, di mana anak-anak sekolah, ada beberapa sekolah, salah satunya sekolah yang tempat cikgu ini mengajar, dia melihat karangan-karangan ataupun jawapan-jawapan anak-anak muridnya itu dengan menggunakan bahasa Indonesia. Jadi di mana silapnya nih guys? Siapa sebenarnya yang mempengaruhi anak-anak ini sampai jadi begini? Tapi tidak heran lah. Kalau bagi saya tidak heran karena di Indonesia dia punya konten ya begitu banyak. Jadi algoritma itu dia menguasai bukan sejak di Indonesia tetapi dunia juga ya dapat dipengaruhi oleh konten-konten asal dari Indonesia, sebab jumlah penduduknya itu nombor 3 paling ramai di dunia. Jadi sudah semestinya pengaruh daripada media sosial itu, dan mungkin juga karena mereka tertarik dengan gaya bahasa ya Indonesia itu, yang ini bukan sekadar mereka punya tontonan harian, tetapi ini adalah satu perkara yang mereka rasa begitu menikmati dengan bahasa Indonesia itu. Tapi kalau ditengok, saya sendirilah, bila saya tengok sendiri apa yang berlaku di media sosial, saya rasa memang benar guys. Anak-anak yang sekarang ini bila memegang HP ya, dia memegang HP, semua yang dia tengok itu banyak yang konten-konten dari Indonesia, menggunakan bahasa Indonesia. Jadi itu yang saya rasa mereka terpengaruh dengan
bahasa Indonesia itu. Bukan sejak di sekolah. Anak-anak yang masih lagi usia tidak sampai 10 tahun, mereka begitu fasih dalam berbahasa Indonesia. Jadi ini guru SD di Malaysia ini, dia kesal muridnya pakai bahasa Indonesia dalam tugas sekolah. Jadi kalau dilihat, ya betul lah apa yang guru ni katakan. Malaysia lah, Indonesia. Tetapi bila melihat situasi sekarang ni, wow guys, pusing kita guys, pusing. Guru sekolahnya pun jadi pusing kerana muridnya pakai bahasa Indonesia dalam tugasan seharian di sekolah guys. Kenapa asal cakap dengan orang Indonesia asal mesti tukar bercakap slang? dengan orang Indonesia je mesti nak tukar kepada slang Indonesia. Ya, tiba-tiba slang bahasa Melayu kita dah jadi macam slang bahasa Indonesia. Lepas tu pula tuan terus jadi bapa. Cakap sajalah tuan. Bapa tu orang Indonesia yang pakai. Kalau kat Malaysia ni bapa tu macam ayah kita lah. Kita tak panggil macam orang-orang besar tu bapa presiden ke bapa ni, kita panggil tuan. Pakai sajalah tuan. Tak pernah lagi saya tengok pemimpin Indonesia yang secara automatik tukar kepada slang Melayu bila bercakap dengan pemimpin Melayu kita. Saya tak pernah lagi dengar mereka guys, cakap tuan. Mereka akan sebut bapa, ibu. Kau hantar bukan main lagi kaum Cina cakap Melayu pelat. Tapi kau sendiri pun tak cakap guna pelat kau bila bercakap dengan orang luar. Tak ke bodoh dan talam dua muka tu. Tapi itulah kan, orang Melayu ni memang ada krisis identiti yang sangat dahsyat sekali. Jenis yang suka menyedapkan orang lain, inferior dan merendah diri tak kena tempat. Nah sekarang banyak kan perkataan-perkataan Indonesia dah dimasukkan dalam kamus kita. Dan percayalah kelak bahasa Melayu kita ni akan berbunyi seperti ini. Enggak apa-apain sih, ngomong saja. Kau gelak. Tapi percayalah benda ni akan berlaku. Dan kepada Indonesia, terus perkasakan bahasa dan slang anda sehinggalah rakyat Malaysia benar-benar bertutur dalam bahasa dan pelat bahasa Indonesia. Ambil peluang ini, ratah kaum yang sangat lemah jati diri ini. Asal bercakap dengan orang Indonesia je mesti nak tukar betul lah kepada cakap dia guys. Tentang slang, pemimpin-pemimpin pun saya lihat ya, contohnya Pak Anwar Ibrahim ketika berkunjung ke Indonesia bertemu dengan Pak Prabowo Subianto, dia akan menggunakan bahasa Indonesia yang dihormati Bapak Presiden Prabowo, begitu yang dia punya pidato ketika berkunjung ke Indonesia. Jadi itu adalah pengaruh sebenarnya, pengaruh bahasa Indonesia ini berleluasa ya, karena ya kalau di Malaysia ini rakyat Indonesia antara pekerja yang ramai juga ya, rakyat Indonesia ramai yang bekerja di Malaysia. Jadi itu antara satu faktor pergaulan orang Malaysia dan juga Indonesia. Malah kalau di media sosial banyaknya konten-konten ataupun bahasa Indonesia itu yang menjadi daya tarikan anak-anak terhadap apa yang mereka tonton setiap hari. Jadi sebenarnya ini bukan anti budaya luar guys. Kita bukan anti atau anti budaya luar, tetapi bila anak-anak ini dia sudah tidak kenal mana yang rasmi, mana yang santai, itu petanda sistem pendidikan perlu dilakukan sesuatu. Kalau Indonesia, dia mengangkat bahasanya itu sampai ke UNESCO untuk memperkasahkan ataupun mendaftar di UNESCO menjadi salah satu bahasa rasmi UNESCO. Itu perjuangan mereka. Jadi kalau di Malaysia ini ya mungkin banyak perkara lah yang menjadi cabaran, terutamanya dari segi pemimpin, yang kedua dari segi jumlah penduduk yang tidak ramai. Seperti kalau Indonesia dia hampir 300 juta jiwa, jadi dia punya persen itu satu bersamaan dengan 10 begitu. Jadi dia 10 kali ganda lebih ramai penduduk Indonesia berbanding dengan Malaysia. Lepas tu faktor yang selainnya dari segi pembuat konten ataupun content creator di Malaysia ni dia tidak seperti Indonesia. Kalau di Malaysia ni content creatornya itu sangat terhad, sedikit. Sudahlah jumlah penduduk sedikit, content creator pun sedikit. Lepas tu untuk membuat konten-konten yang lebih berbeza itu agak kurang guys. Jadi ini bukan anti budaya luar, tapi
Malaysia kalau mau ingin memperkasakan bahasanya itu, dia kena buat sesuatu seperti mana Indonesia dia membawa satu perjuangan bahasanya itu sehinggalah ke peringkat dunia, iaitu UNESCO. Bang, pinjam penghapus? Penghapus? Mana penghapus? Penghapus, ini salah. Mana hapus? Oh, pemadam. Oh, Penghapus, pemadam. Oh, abang sebut dia dekat Malaysia ni pemadam ya? Ha. Di Indonesia ini penghapus. Ah, Terima kasih. sama. Oh, tengok. Bahasa pun dia sudah berbeda ya. Satu benda yang sama tetapi nama yang berbeda. Kalau di Indonesia penghapus, kalau di Indonesia pemadam. Kalau Inggris eraser. Gitu. Jadi ya memang kalau dilihat ya, anak-anak terutamanya ya memang sangat suka nonton ya sinetron-sinetron dari Indonesia, dan mereka terbiasa, akhirnya mereka dapat satu suasana yang sudah nyaman dengan diri sendiri, sudah terbiasa dengan bahasa Indonesia, mereka lagi menikmati, dan itulah yang menyebabkan anak-anak yang ada di Malaysia ini secara tidak langsung mereka dapat mempelajari dan bertutur menggunakan bahasa Indonesia, sehinggalah terbawa-bawa sampai ke peringkat sekolah. Lihat tadi yang video pertama itu, sehingga guru sekolah itu begitu kesal terhadap sikap anak muridnya itu yang menggunakan bahasa Indonesia saat menjawab soalan peperiksaan. Pernyataan YouTuber Malaysia tentang bahasa Indonesia resmi masuk UNESCO. Bahasa Indonesia diangkat kepada jiran kita UNESCO. Indonesia, kerana baru-baru ini pada 20 November yang lalu, bahasa Indonesia telah dijadikan bahasa rasmi dalam UNESCO, selain daripada bahasa-bahasa macam bahasa Arab, bahasa Mandarin, ini Perancis, perjuangan. Spanyol, Rusia, Hindi, Itali, Portugis dan juga bahasa Inggeris. Layaknya bahasa Indonesia ni dijadikan bahasa UNESCO, tak dapat disangka lagi sebab bahasa Indonesia ni terdapat lebih 275 juta pentutur, dan juga bahasa Indonesia ni telah dimasukkan dalam silibus sekolah dekat 52 buah negara selain daripada Indonesia, dan sampai sekarang ni terdapat lebih kurang 150,000 pentutur bahasa Indonesia yang terdiri daripada orang bukan Indonesia yang aktif menggunakan bahasa Indonesia. Dan sebenarnya usaha Republik Indonesia memartabatkan bahasa Indonesia ni telah bermula sejak tahun 1952 lagi. Sebagai rakyat Malaysia, sebagai jiran kepada Republik Indonesia, aku tupang gembira dan aku turut berbangga dengan berita ni. Namun, persoalan dia, kenapa bukan bahasa Malaysia? Apa yang profesor ni fikir dengan apa yang aku fikir sama. Dekat mana silap dia, kenapa bahasa Malaysia yang tidak dijadikan bahasa rasmi UNESCO? Koranglah punca dia. Tak kisahlah, daripada yang duduk-duduk atas, menteri, bagai apa semua, sampailah dekat yang bawah-bawah. Daripada kalangan pemimpin, kau tengok dekat parlimen tu, berapa kerat je yang boleh cakap bahasa Malaysia elok-elok. Yang mana yang Melayu tu, Melayu lah. Tapi yang bukan bangsa Melayu ni, rakyat telah mula hidup di sebuah negara yang terpuluh-puluh. Diorang cakap Melayu kadang-kadang lagi bagus daripada orang Melayu tu sendiri. Lepas tu baru-baru ni kan ada content creator yang berbangsa India tu, yang orang sendiri terkejut. Ui, dia cakap Melayu memang macam orang Melayu lah. Tak kisahlah kau ni India ke, Cina ke, Melayu ke, bahasa Malaysia tu kan bahasa rasmi. Yang Melayu tak payah nak galak sangat lah. Korang pun bila jumpa Melayu dengan Melayu, borak-borak, kadang-kadang aku cucuk dia dengar kan, borak dalam bahasa Inggeris. What you know me, I am you, what you doing here, I want to drink. Malah jadah apa? Sebab bagi korang cakap English ni barulah educated, nampak bijak. Cakap bahasa Melayu ni low class, tak nampak educated. Daripada pihak kerajaan sendiri pun tak kisahlah kerajaan mana pun, ada je aku nampak usaha-usaha nak memartabatkan bahasa Malaysia ni sebagai bahasa kebangsaan. Tapi acuh tak acuh, hangat-hangat tai ayam. Kalau kau tengok dekat Indonesia ni, bukan dekat Indonesia ni ada orang Melayu je, ada orang Aceh je, ada orang Jawa je, kadang-kadang ada je yang bangsa Cina. Tapi bila diorang buka mulut cakap bahasa Indonesia je, memang tak ada bunyi bunyi macam Cina sikit ke, bunyi macam India sikit ke, memang bunyi bahasa Indonesia, memang itulah bunyi dia. Jadi dalam isu ni, rakyat Malaysia, kau tak payah nak petikai kenapa bahasa Indonesia diangkat menjadi bahasa rasmi UNESCO. Yang pemimpin tak payah nak salahkan rakyat, yang rakyat tak payah nak salahkan
pemimpin, semua salah. Termasuklah juga aku yang buat video YouTube dalam bahasa Malaysia ni pun ada orang bagi cadangan. Buat dah dalam bahasa Inggeris. Weh, aku buat untuk orang Malaysia dengar. Tapi korang juga yang cakap, dekat Jepun tu, kalau kau nak pergi sana, kau kena belajar bahasa dorang tau. Dekat Korea pun, kau nak pergi sana, kau kena belajar bahasa dorang tau. Kenapa bila datang Malaysia Betul. English pun boleh. Aku tahu penyampaian aku ni macam tak tersusun, kucak-kacir sikit, tapi aku rasa kau dapat tangkap lah kan apa yang aku nak sampaikan. Tak payah nak cemburu sangat, tak payah nak petikai kenapa bahasa Indonesia diangkat menjadi bahasa rasmi UNESCO untuk Republik Indonesia dan warganya. UNESCO. Tahniah. Betul lah. Kalau ditengok perjuangan ya pemimpin-pemimpin Indonesia dari sudut memartabatkan bahasa itu dari dulu sampai sekarang, bukan sekadar pemimpin tetapi rakyat Indonesia itu, ini yang saya rasa begitu tertarik ya, macam mana rakyat Indonesia itu dapat dibentuk pola pemikiran mereka sehingga dia bersatu hati dalam apa-apa perkara. Bukan sejak dari segi bahasa tetapi dari segi mempertahankan kedaulatan, dari segi kesatuan. Jadi inilah kekuatan yang ada pada Indonesia yang tidak ada pada negara-negara tetangga, khususnya Malaysia, dari segi memartabatkan bahasa kebangsaan ataupun bahasa rasmi negara itu. Jadi kalau di Malaysia ya dia terbahagi kepada beberapa suku ya. Jadi kalau di Indonesia lagi ramai beratus suku, tetapi dia mengangkat satu bahasa itu tanpa ada pertelingkahan, tanpa ada ribut ya. Mereka sama-sama satu hati mengangkat satu bahasa itu untuk dijadikan bahasa rasmi negara mereka sehingga dibawa sampai ke peringkat UNESCO. Tetapi di peringkat negara-negara tetangga, khususnya Malaysia, nah ada juga yang mengangkat tetapi dia dari segi kekuatan itu guys, kekuatan dan juga konsisten serta untuk sampai ke titik terakhir itu dukungan dan juga ya perkara ini sebenarnya saya lihat bukan hari ini sejak dari dulu dan Abang Rais pun bagi tahu tadi begitu juga apa yang dia lihat. Jadi ini merupakan satu perkara yang harus juga diambil berat ya, karena kalau tidak dipertahankan maka akan satu bahasa itu akan lenyap guys. Tapi ya boleh saja kalau kita bersatu semua, oke, fine, kita gunakan bahasa Indonesia. Kalau mau lah, tapi ya lain orang lain caranya kan. Tapi apapun tahniah ke atas rakyat Indonesia karena bahasa Indonesia itu sudah diangkat ke peringkat UNESCO. Malah di Malaysia banyak sudah nih sekarang yang menggunakan bahasa Indonesia. Sehingga yang ada guru begitu kesal dengan sikap pelajarnya yang menggunakan bahasa Indonesia itu dalam menjawab peperiksaan. Jadi apapun guys, ini bukan 100% salah individu, tetapi banyak faktor lah yang menyebabkan kenapa bahasa Indonesia ini begitu meluas di Malaysia. Banyak faktor yang menyebabkan hal itu begitu cepat menyelinap masuk, menyerap ke atas rakyat Malaysia, khususnya terutamanya anak-anak muda yang sekarang ini berhadapan dengan gadget sehariannya. Dan apapun ini merupakan satu suasana yang kita ambil positifnya ya, kita dapat mempelajari lebih daripada satu bahasa itu lebih baik sebenarnya. Jadi bagi saya ini perkara yang positif jika kita ambil dia dengan secara positif. Jadi kan lagi elok kalau di Malaysia orang Malaysia bisa berbahasa Indonesia, itu satu perkara yang lagi mengeratkan lagi silaturahim ya negara tetangga. Dan untuk hal ini saya rasa tidaklah terlalu tidaklah terlalu serius, tetapi kita ambil positifnya bahwa bahasa Indonesia itu adalah satu bahasa yang kalau kita mempelajarinya bagi saya lebih bagus juga karena kita dapat terutamanya orang Malaysia dia dapat menguasai lebih daripada satu bahasa. Cuma jati diri itu kena jagalah jangan sampai hilang. Jadi apapun guys, ini adalah perkara yang saya rasa tadi saya agak kaget juga ya. Kaget karena ya pada mulanya saya tengok aneh juga ya gitu, tapi bila saya lihat video-video ini ternyata ini adalah bukti yang
berleluasa di media sosial, yaitu pelajar Malaysia yang menjawab peperiksaan dalam bahasa Indonesia. Saya termenung sekejap guys. Jadi bila saya tengok sendiri, inilah yang telah berlaku, yang suasana sekarang ini yang berlaku di Malaysia. Jadi itu saja untuk kali ini guys. Mohon maaf kalau ada kata-kata yang kasar ataupun terlepas kata ya. Jadi semoga Malaysia dan Indonesia tetap kompak, tetap bersatu dan juga tetap menjaga hubungan yang baik antara negara tetangga ini. Sampai jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.